Rimchaksoa ripengrang, changsatai angni ia gitalgipa blog video-na. Dakemna da·o chinga bus-o Guwahati Swargate Hospital-ona re·angenga. Ia nibomo manderang bilongen bang·a, chinga bus-o da·o re·angenga. Rama subagipaba dal·baenjok, nambaenjok, silbaenjok, ia taria man·baengaha, dorang greona sokbaenjok. Da·o chinga pringni re·angenga, ia gurirang dinenga, dakplisna bus-ba ta·rake re·enga. Ian Swargate Hospital ong·a, Guwahati-ni. Ian chinga da·on joljol sokjok. O, ia lekka chinga ga·akata reception-niko. Ia gitan napanga ramade, building bilongen dal·a. Aro ino doctor namnamarang donga, gimikni doctor-rang donga. Chu·soka doctor-rang aro MBBS doctor-rang gimikan donga. Ian hospital-de chinga napangaha, dakemna ian reception donga, ian cash counter iano donga, first floor-o man·gen. Deba chingni doctor-de second floor-osa donga. Chinga second floor-chi anga, aro chingni doctor-de Sudipta Das ong·a. Je uan skin surgery-ni doctor ong·a, chinga unonasa re·enga. Second floor-osa donga, second floor-oba reception donga. Iano bimung sena gitade reception-rang ra·chengna gitade 700 nanga. Deming skin surgery-rang uaba skin surgery-ba nang·ni dakni krisa ong·aigen tangkarangde. Ian chingan joljol re·angjok. Ian second floor-ni reception ong·a. Na·simang iano nangana re·bagenchim ong·ode reception-o chengna gita nanggen. Ian chingan treatment-ko a·bachengeha doctor, ian Sudipta doctor ong·a. Skin surgery-ni doctor. Na·simangba skin-rang surgery ka·na nanggenchim ong·ode ino tarina gita man·aigen. Ia nibo ia abini blood-rang mikkang bini skin surgery ka·enggipani nikna gita man·enga. Gimik dakgipa mikkangrangkon tarina gita man·a. An·tangtangni namnika gita. Da·o ian chingan matchotenbana joljol nokchi re·baplenjok. Ong·katbaha hospital-oni kemi ia komperam belati komperam dal·a. Rama samo palenga. Dem ian chingan joljol Jalukbariona re·bapilaiaha. Jalukbarionide uan chinga joljol Dudhnaiona re·baaigenok, Dudhnaioni uan nokchina re·baaigenok. Chingade Rongjeng ong·a. Mitela. Bye bye. See you in next video.